o te whatalo ka foi le mai monga lo charge nu le ngato samon ei ai fa pe foi so se tafo lo mai mo fa fonga mai ai ya lo charge nu o fo lo fon whatalo fa tu le nei va ngale chai au le nei fu ta to fe lo il ta to kala me masani o to tonga mena tupu mai le sona na fi fasalo wina ile nei chai au e lo mai o se tatu tala mo mua e pei ona fa ma wina nei va nga o le aso Elom fayona mawa statu tala tau e pe ona famawina ile tai au mai le official va ita salo si tatu pokala me momua ole a mawa ile o tonga le tatu tala le tau e momua tu tatu tala le nei tai au mai le fio ango le vi sale moa ole ua fai loa se fina ngalo le fio ango le vi e tu sai pe ona tu ina mai ile fai unga le fa msnonga e tolu ma sina fa tu la ye a ingo le fio anga le o atu le limas fuma le tasi a ingo le fio anga mai fanua le o fa pe mai fa msnonga fanua ma sofa o fanua i o le fio anga o fenga usi mai lo tu mai mo fa fongo se vai ale nei o le sau nonga se tasi o tu la fale o le fio anga e pe ona fonga ina le to fa le fio anga ona ele wasilia nei ile se lau iwa se fulu tau sanga ua la lango mai tia sao matutua a sa taa vao ma masaa le toto ile taua ile vao a ana matua masanga ona o le pui puia o matou ele a ile tau nuu mai le tala le lei Samoa mea mua Samoa mo lo si le fia mai tau tala pea ma le whaaloalo i le paia o le ainga sa ngau whale ai. Au tu tonu o lea se lau iwa se kuru tau sanga. E le ai lava se ai ngā whenga sa ngā lulue, pe no nofo ai i nei ele, e oko mai i le taimi nei. O ele o te tanu ai o mātou tua a. O ele o manino, ona tala fa asolopito i tu tonu o le fale tua masanga ma Samoa atoa. Tala tuu, na maalama ai Samoa ina ua whati tuu le nau niu, o fili ai le tama, e osi ai le taulanga a Samoa. E te li tonu le fio anga le vi, ia li imfai pule. Ua punitia e le whaamasinonga o whanua masuafa, Ava noa e pe ona tau mawhai atu ai e la fio anga ia li imwhai pule. E tu ina atu ma whaapupula nisi o mau e whaamala malama ina aile lantau whinanga. Whafonga mai se vaenga le nei o le saunanga. Whaoni ele a fi ai inga e lima skutasi o se nuu. Ma le whaitau a whai e balusalau eka o ele. O se matati a fau i tutonu o Samoa. Ua whaoa ai whanua whaaleanga nuu o customary land. I le vao ni fio ama. O se mata upu e maale. O se mata upu e ao ona lotea ma le whaeteti. Ai maise te a lotea i tutonu le mauta whaamsino. Ai pangala balea. Ele i lua atu ni fai upu le matu tala whaapopo e whaalau tele ai le matu tala sanga apili. Ai ta ofi mai e le fionga le whaamsino. Ele ngata o te ena mai le tu inatu o la mātou tala whaopoko. Ai toi sauno mai, sao mai le tātou taimi. O le fisili, o ni whainga whaavae ia o whaamasinonga, e tu taimi maturi le taimi. Mai le whale tupel Pacific isi mane, e se furu afe se mea lofa ua fōa ia le whale tupel Pacific isi mane mō tā penanga. Mō le whamanatuina le lua sfutau sanga talu ona whaabae le whaaputonga le tō manga mo e pōpunga tia. O le tai au neina tau ao i lea fōa i. Mō le so soni atu lea i mana onga e pei ona tā ua e le fionga le Prestone sili niu Lindan Chang sau no sili niu. Na te whaafetaia le alofa tū lai e pei ona fōa ia i le whale tupel Pacific isi mane le seleni. O le afe so soni tele le mo le whaatinonga o mana onga. E pe ona tausia ina ai, alo mawhanau, ile no whanga au tua le tō manga moe pōpunga tia, i tuana i mato. O le masina fōu, leo o le a wha moe wha manatu ina ai, le luas furu tau sanga, jalu ona wha abae, le tō manga moe pōpunga tia,
e silia ma le valu se fulu le o fa i o whanau o lo o tausia i tu tono lea wha la tonga lea o lo o whai mato o manga mo i la tau o e sawaina. Mai le matanga ruenga o leo leo. O leo o le whaatupula i o sori ngā tula whono o tautale pe whale, ngā oi, ma le ave seo me tō tino, ua whai loa le komisino na matanga ruenga o leo leo, le tō wha awa pa au longo tino Filipo, e maa fua mai le fesu ia ilea, ma le mana o mia tele, po le fe whaatawa inga leo, o whala au whaasaina, a toi ma mea tō tino a inga, po o bisinisi. Ma ua le ngata o Samoa nei, awa whapena fo'i o nā a fia ia atu nuu o tutono le Pasifika. Ma o se tasi lea vaenga o lo o ngā lulu e whai pa anga ile matanga ruenga leo leo Samoa nei, ma ana pa anga po ofisa leo leo i atu nuu o le Pasifika. Anga ruenga i o lo ngafa o ma le matai tu ina o le tua oi wha ma o malo o le pora i a mese hoia o so i oro kako ngā lulu e ofisa leo leo i atu motu tua oi pe o Amerika Samoa i o New Zealand o Fiji o tonga le taimi ni o no tūlanga le ue e le na o Samoa ua awhia motu a awhia al Pasifika le tūlanga le ue i taimi nei le tūlanga i whara whasaina leo leisi. O lisi tūna ta ua le komisino le matanga ruenga o leo leo le tō wha ua pa au longo i tino Filipo ua mori mawina le matanga ruenga o nisi o ila taupo le malo le atunu na o maia wha malo si mai atunu ma mao leo lono foia wha son tula fono o ila tau nei leo wa mai tauina o lo o tau la mua le wha atinonga o soli ngā tula fono e ale tale pe fale ngā oi ave seo mea tō tino e wha fesu ia i lea marfuala au wha sahina. E no le tūlanga e whaungaina e nisi o le malo le atunu o le whala au sahina leis ma o nisi foi la tau nei o la tonu ki poki mo ya tunu i fa fure wa nga i tonu le o le fata o ingane po le drug trade ma o nisi fo la to o fa luo fa tonu nga i ka tan malala kala mai mo ko nga ya fo ko mo wa pula nga le fa pa sai na ar tulanga na o lo ki o lo va vai fo ni tanga lu ma o lo ko sa i fo se fo fo Inizio o non-government organization le tūlanga o le whaatino ino ni au o ngaponi rehab program o ila tau i au awhia mai tūlanga le wala whasaina le sa o tūlanga ni o tūlanga te mine ele o iei se tūlanga pa pena ua mai on whaatino le tato mano. Mai le vaenga wha o po whai le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. O lea ua mori mawina fo i lunga o penga tawha i langi, a le tū lau le vaenga o le fast. Le momoli atu leo nisi o tamalei, sui se to lua mai le tū malo whaasale le anga lima. O le tai au nei na masiki atu ai le tū malo whaasale le anga numero 5, e momoli atu i a lato sui tau vapo o tofi whaodioli mo le whainga pānota, leo o lo loma nei. O le fionga ia vui se ina fo lava masina, pa bea le fionga vui i inga sione, o tamali ia, leo ua whaamoe moe o le atau vā, i le whaamalu o le vāng whaupwhai o le whaatuatua le tu Samoa o tasi, mo le whainga pānota o loma nei. O le tu malo whaasale le anga 5, o lo au fia ia fia anga o lano, a sanga ma puapua. O le vāng whaupwhai o le fast, o lo o moli mawina, e whaatolu aso le vai aso e masi atua i tu malo e mo moli atua lanto sui tau vā, mo le pānota. O le tuma lo whaasale le anga 5, leo lo tu lai mai ai, le fionga ia pesita, te vanga vai fo, o se sui, o le vāng whaupwhai e pui pui ala ia tau tangata, le HRPP. Ma le tātou tala muli muli, mai le ofisa whainga pānota. O lea ua tu alalo mai le ofisa whainga pānota inisi, ma malo le antunuu, o lo o lantou whaia, ni whaamatalanga se se ma tu ulunga o penga ta whailangi. O lea ua tau leanga ina ai ma tu umawa lalo ina ai le pitola au o leo whainga duenga. Ai maise o le ofisa o whainga pānota. O se tūna ta ua le komisina o whainga pānota le whionga tuia whelolo, John Stanley, o lo o awa noa le ofisa e tu ina mai ai sau whaasea po se whesili a o se whautuanga ai le o lunga o leo penga ta whailangi.
a fesiling ia le fionga tu ia filolo i sona finangalo e tu sai malea ma ta upo Mulu ia ilangwa ia fulu fifasa lana middle officer ni yang pak middle officer ni ulai aku di corrupt ulai mulu tahu lah ia nak kena mai tadi utona ya melakukan walaupun dia pernah melakukan walaupun komisi adalah bagi sebagai kawan orang nana fala betul ya aku faksa sama musim dia tu ia sendiri sudah ngalu sih dia kan mengalu pisau fana fana orang kalah dong before lo tu buat dia dulu sendiri orang kalah dong sendiri aku kalau ngalu fatima tapi orang tu ngalu lah orang faham kalah itu orang dengan terfailan orang tak pede Tapi dah banyak tu, tu malu ini nak ada tu masuk nak benar hati. Ucap ulung aja tu pukul lama ucap jangan pion aja tu feel ia le ni cahaya. Ilmana tu ia lah mau fui sesi fa popong ia semua mua. Menu celain le ni ya suci cef amma ngat wengalu ta tu no sefo mai manuia.